Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, di mana pada malam hari ini saya akan memuncak gunung, entah apa namanya ini. Ya, intinya la muncak dâ' iyâ. Arè lèngè bâkaju, ya. Tetap ikuti terus langkah-langkah kami untuk memberikan pencerahan-pencerahan di atas bukit. Tetap ikuti. Mari kita jalan sambil mendaki, sambil berbicara. Ayo, jalan. Entah abit-abit. Udah ya. Ah, ini guys, jalannya guys. Butuh, aduh, worth guys. Butuh, bisa dilihat view-nya guys. Kodhu naik rè, na' kena, duh lah. Guys. Bahaya nih guys, sampai aku lundur ya. Bahaya nih guys. Aduh. Sampai aku lundur. Bahaya ghi' buru ya. Yo guys. Ini guys. Treknya lumayan. Aduh. Oh, guys. Lah, guys. Yo, guys. Di mana ini jalannya, guys? Yo, guys, ini, guys. Lihat, guys. Oh, sana, guys, rupanya, guys. Oh, guys, kita muter, guys. Sini, guys. Sini, guys. Bisa dilihat, guys. Itu, guys, di sana, guys. Itu adalah salah satu rumah warga dan satu-satunya yang ada di lereng gunung ini, guys. Lihat, guys. Lumayan, guys, perjalanan ke sini, guys. Tuh, guys. Nah, di sini mungkin lah tempat yang agak cocok lah. Tuh, guys. Guys. Prak dulu, guys. Aduh, guys. Entar, guys, entar, guys. Oh, sini, guys. Entar, guys. Oke, guys. Di sini, guys. Lumayan, guys. Capek, guys. Oke. Di sini dulu, guys. Saya mau ngodi'i apoy dulu. Oke? Tunggu, tunggu, jangan ke mana-mana, guys. Lagi capek, guys. Begitu dingin udaranya, guys. Arè bengko', arè bengko' ghi' pamarè kabbhi, guys. Arè pamarè kabbhi. Arè, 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 arè. Arè masang tenda, ngubbhâr apoy, pamarè kabbhi, baru tengok engko' boleh ya. Oke? Sip. Oke, guys. Apoynya sudah rembang. Semua sudah ada. Tenda sudah ada. Mari kita mulai berbicara, guys. Pertama-tama kita masak ini dulu. Oh, guys, mana, guys? Jangan banyak-banyak, guys. Tambah lagi, guys. Wow. Oke, guys. Inilah kehidupan di alam rimba, guys. Kalau tidak memangsa, ya dimangsa, guys. Mari kita dulu, guys. Minumannya apa kita malam ini, guys? JMH. Jahe Madu Hati. Oke, siap, guys. JMH, Jahe Madu Hati. Mari kita minum, guys. Anget-anget. Ya Rasul, alaika, ya Habib, salam alaika. Apa kita, guys? Di mana rokok kita, guys? Aduh, oh ya. Mon bâdâ sè entara dâ' enna', akomen è bâbâ, akomen. Dijamin tempatnya mantul. Yang mau ke sini, mau muncak, ya perkiraan sekitar 10 atau 15 menit lah ke puncak sini, guys. Tingginya itu sekitar, ya, kalau nggak salah itu sekitar 600 mdpl lah, kalau nggak salah. 500 mdpl. Mon ta' tao mdpl, neng-enneng ngèdhing. Mon ta' tao mdpl jiyâ, 6 in, dâ' iyâ. Ah, 6 in, dâ' iyâ. Dâ' iyâ, rè. Ah, dâ' iyâ. Sekitar 600 otabâ 700 mdpl, nah. Mdpl jiyâ materrangaghi malè ngajhi. Dâ' iyâ. Meter di atas permukaan laut. Nah, jiyâ mdpl. Jiyâ ollè èlmo kabbhi dâri engko' jiyâ kèra. Dâ' iyâ. Dhâddhi, mon abhâreng bân rèng Munca', rèng gaul rè, ollè èlmo. Dâ' iyâ. Tuh. Aèng ngalekal. Lap-lap tadâ'. Bângkè la. Kuwi apa, Kak? Hah? Bè', guys. Aduh. Jhâ' kaloppaèn like, subscribe, and share. Malè engko' jân semangat sè ngabâi video konten-konten terbaru yang bermutu. Dâ' iyâ, guys. Share bâjâu. Dâ' iyâ. Ta' kaloppaè bi' engko' janji-janji sè ri'-bâri'ân mon sampè' 1 juta subscribe, ajiyâ bi' engko' andi' undian engko' kèna. Mon sampè' 1 juta. Dâ' iyâ, ha? 1 juta subscribers. Dhâddhi, bi' kakè embana mellèyaghin, ghutèna, kaènna, juju'en mellèyaghi HP, bukka' YouTube, subscribe ka tang channel kabbhi, rè. Dâ' iyâ. Tengok, jhâ' bu-ambu. Dâ' iyâ, ha? Sampè' tompes baterena HP-na, ro. Guys, guys. Guys. Wah, ngamuk dâri mereka, na'. Wah, ngamuk dâri. Duh, duh, duh. Duh. Anga' ongghu mon, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Super, guys. Anga' mon, rè. Ko' orèng mara bâli bi' engko', yâ. Iyâ. Enjâ'. Oh, iyâ. Ngebbher kèna'. Ora kennèng tono kèna'. Aduh. Arè nyamana roko'. Aduh, apa kèna'? Dhâddhi bâgiyân-bâgiyân para penonton rè. Kènèserra rèng dâ' rèya, dâ' iyâ. Ma'lè aroko' jân lancar, ngabâi konten jân bânnya'. Yâ, share pajhâu, dâ' iyâ, ha. Embana, ghâtèna, juju'en. Mellèaghi HP. Dâ' iyâ. Mellèaghi paket. Dâi, cè' koro mellèaghi HP bâri', ta' mellèaghi paket, dâggi' impor-por bi' embana, kan. Hah? Pas cè' koro paè, dâi, iyâ. Coba, mellèaghi paket bi' engko' rè, nonton channel rowa. Dâi. Gubuk Derita. Dâi, ha? Macem pas èpakono ra bibir kèna'. Wah. Arè engko' andi' carèta rè bâri', engko' sè ngabâi konten ro. Konten-konten tang andi' sè rè bâri' endâ rowa. Dâ' iyâ, sè detektor rowa. Bâdâ orèng nabâr, sello'en sèttong. Ajâ ètabâr 500.000. Kèng bi' engko' ta' èbâghi. Bi' engko' èkabâlâ, pa' la 1 juta bâghi. Dâ' iyâ. Pa' la 1 juta jâ kala nè. Pagghun bâdâ è roma. È bâgiyân sè mellèya, dhuli akomen, dâi. Pa' la 1 juta, ghibâ. Dâ' iyâ, ha. Pas sèttongnga la paju, sè pèssè taon, pokokna ta' tao taon bârâmpa nemmo pèssè. Nèng-rènèng ro. Ajâ macem ghi' coma Majapahit Pajajaran. Engko' sè pèssèna Kian Santang ghâgghâr jâ parappa'na mengembara. Dâ' iyâ. Ajiyâ paju 500.000. Dâ' iyâ. Ètabâr, 450, èbâghi. Yâ la pèssè. Dâ' iyâ, ha? Èbâghi bi' engko' 450, yâ, kana'. Èkabelli ghudhu, kè kasor, ha? Yâ la pèssè. Mè' ta' alako anu, anuna ghâllu, jahèna. Dâ' iyâ. Kameramen dâ' arè, long-bolong dâ' arè, mulai ta' seppè dâ' arè. Dâ' arè. Aduh, apa kan dâtto rè kèna? Iyâ. Arèya aku ganggu'en rè. Paharèya. Deh. Itu ganggu'en. Oh, iyâ. Minta, minta. Mellè. Wah, koro kè minta to. Deh. Minta. Minta. Mellè. Engko' mellè. Apa sè koro minta? Cek kai. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, mana? Pedes. Cellep ongghu dinna'. Ca'na la bârâmpa ratos èbu dinna' rè, meter mon dâri roma. Sè engko' ghellâ' mangkat bâr maghrib. Dâri roma, bâr bhâjâng maghrib. Arèya dâpa' kol 9 dinna' rè. Lokasi. Dâri roma sabâ' jhâu kèna' dinna'. Dâi. Mon dâri bâbâna, mon dâri lèrèng ghunong jiyâ bâbâ, yâ. Dâi, yâ. Sampè' ka puncak dinna' rèya. Yâ, sekitar 15 mennit jiyâ la, dâi. Kan dâri roma jiyâ cè' jhâuna samotoran. Dâi, jhâu. Dhâddhi bâgiân sè penasaran kennengngan dinna' rèya, yâ dhuli akomen, dâi, yâ. Sarat bâdâ la, like, dâi, subscribe and share, dâi, yâ. Share bânnya', malè jân bânnya' tang ca-kanca ro YouTube, yâ. Nyaman ongghu, rèng. Roko' matè. Iyâ, mon bâdâ andi' kennengngan sè anu kabâlâ, ngènterrana, dâi. Satèya rè malem Jumat, dâi. Tapè demi kawan-kawan setia penonton, rela dâi mangkèn malem Jumat. Santan ta' ollè malem Jumat, bâktona ibadah. Dâi. Oro Mon sampè' èntar Jhârângkong, ghu kèng ta' ngabbher. Dhi, ka bâbâ rèng dhiyâ. Karo demi kalian-kalian dhiyâ. Insyaallah, dâi. Wala padâ bhâi, ha? Dâi, ya. Kèng cellep ongghu suasana è dinna', dâi. Wah. Cellep dinna' rè, na'. Suasana dinna' rè. Ta' mampu. Jhâ' solo aja, Ge. Wah, kalambhiyân tum-bârâmpung, gua. Cè' cellep. Iyâ la, cokop sarèya ghâllu, yâ. Polana bâktona mèpèt. Arè engko' ghi' akontèna polè, arè lanjut perjalanan menuju Puncak Kidul. Dâ' iyâ. Dhâddhi dinna' arè bâktona sakejjhâ', soalnya dinna' arè hanya tempat persinggahan, dâ' iyâ, untuk camping sementara, istirahat. Dhâddhi, dâgghu' sekitar kol 7 sobbhu, ajâ engko' harus apinda ka Gunung Kidul, dâ' iyâ. Kocok-kocokna Gunung Kidul, dâ' iyâ. Dhâddhi, mon ta' istirahat, ta' mampu satèya, dâ' iyâ. Istirahat, dâgghu' kol 1 malem ngetrek polè. Dâ' iyâ, ka puncak Gunung Kidul ajâ di dinna' sekitar perjalanan mon ta' sekitar 3 jam la. Buru dâpa' ka puncak mon di dinna' rè, sekitar 3 jam, 4 jam dhi la. Ka Gunung Kidul, gitu. Dhâddhi, mon lagi penasaran Gunung Kidul è dimma, nantikan video selanjutnya. Oke? Tetap bersama saya, ikuti channel saya, like, subscribe, and share. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.